Unidade Polísia Marítima, UPM, monta postu polísia 10 iha territóriu Timor laran tomak. Komandante Unidade Polísia Marítima, Superintendente Polísia Zénio Pereira, hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira iha Lecidere, Dili, segunda-feira, loron 30 fulan Dezembru tinan 2024. Komandante Unidade Polísia Marítima ne'e informa, UPM iha postu 10 mak monta ona iha área kosteira sira. Hanesan iha parte súl, komandu estabelese iha Suai, no iha parte norte estabelese iha Batukde no Loes, no mós iha fatin seluk tan. Iha postu 10 ne'ebé maka estabelesidu iha zona, iha ita-nia territóriu, iha área kosteira sira. Ne'ebé, hanesan ita-boot sira haree, postu ne'ebé ita estabelese ona, husi parte súl nian ita estabelese iha Suai. Husi parte norte nian, ita haree iha postu iha fronteira marítima, iha hanesan parte norte nian, hanesan hahú husi Batukde mai to'o iha Loes. I husi parte leste nian, maka haree mós iha postu Poa. Ne'ebé ita iha kuaze postu 10 ita destaka iha ita-nia. Sira halo sira-nia atividades konforme ami-nia misaun ne'ebé maka atribui ona iha ita-nia dekretu-lei, tantu iha ninia prinsípiu legalidade sosiál. Ne'ebé bazikamente sira mós halo atu prevensaun ba iha atividades ilísitu sira iha zona marítima. Portantu, oinsá mak halo prevensaun, diminui sira-nia atividades patrullamentu, vijilánsia, i mós halo sira-nia aproximasaun ho ita-nia komunidade sira. Para oinsá komunidade sira bele hola parte iha misaun de Polísia Marítima nian, em termos de vijilánsia, de kontrolu ba iha zona marítima. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.